Утюгиннен к игнунен, эги сакасер информационной бери аналта хартин карагат студия Алексей Семенов Лелибин. Бүгүн бүтүн дойду к иерогойда хунин курсер сери талангар сакасериттен алтони китинчеки ингрилан барбата. Кыркта сери хонутугар ототагастинчеки охтубута ту галтон бестинчеки тина бустубута. Дойдуга билигин тунган турар кеминен сибастен к игнунен бил Уратытык көрістібіт, үгістерәхіннер онлайн болулар. Илдархан кейін ухан цыбыт бойыттар мәне бәлелергер сібекки жөрбетін ұрда салғы Айсе Николаев. Сақасырын ағы онна Ленинскайдағы архиепископ Романгытта тұтулла тұрар таңара жетін купалын онна керейін сібете унан үгісергер кытынылар. Чурапчылуға улу кейі хаттон бесылын көрсөрттерәхіне ғулетін сыл устата бәлемненен әйлі ағылақты ғығар тыңдарын толық ұрбуд бірді жұтылақтарын атырын үйетітер үгіз өлені үйтті. Салғы Анна Семенова. Чурапчы селенетін келбер кейінігер албаната лейтін туту бесыл анара түттен сағыламыда. Бұйыл улу кейін ұхан сыбыт түйет қорсын бойынға аналлах стелла бұ аллеяға әбілінне. Бұ қорсын бойыттырдан бидестері өжілуң негілегеттен түрікті Петер Старыстин, хүрбе бір сағығыр сәрігі ұңырылан Белорусиерген ұстанковой пулеметчігінің солдзан өстеуғы өрсібіті. Тұғынша тоғы сестерден бесыллаққа госпиталға өрбағай әмтенен. Әлбәғі әпірәсені ағын, дойдыптығыр имбәліп болан төннен кәлбіді. Әлі ғолығы ұғансын, ағуын бір сылаққа болықтан бар бұды. Бұғырды қасылын ақсын әлияға жүріпчін әлеген жағалтатын өбіләйінен өйдебінек стейлалар әбілділдер. Бұ кәскілді ағбірайек авторынан жүріпчін әлеген олықтауға Василий Джешковскай болар. Бүгінгі мемориалла бүтін болан әкені уала Георгий Васильевич Джешковскай орда. Кенелер бұғы өйдебінек памятниктер бүтін бартын өлді. Шөйді қажысты олақтық біреметер орындар бұғы бі Сәрей қонуытығыр үгіз әлбі ғадарытча чүріпчетағы пет училищеттен аттан мұттара. Келдер сыддық аттырғыр аналлағы Иван Михайлович Павлов бұрайығынан оңы ғылы бұт памятник чүріпчі нехлегін жағалтатын итенне спортивны төрбе ұлық тоқтырын көмелерінен саңырдылан арылынна. Оттың бүгін күйі рөйдіғы күнін көрсе ұлыз жағалтатын жерін үрдігер күйі бұлаға күтістумайды. Бүгі жомуд. Екі тұғыншаттан тақса кейі сәріге бар бұта, қотылуызға бүйеге 4-1 қолқос бұтын көрсеттінен көр біттері, тұғынша 9-4-1 сыллаққа 16 тұғынша кейіліқ болақ бұтына 4-5 сыллаққа бары соға ағыз сері тұғынша кейіліқ. Бұдайын сүрек бастақ, чүріпчі жонығыр сергетігер ұлу көйі күне ұраты дірін солталақ. Анна Семенова, Нюрген Осипова, Эдуард Макаров, Сақат Едивиненте, чүріпчі. Сұнтар ұлығығар қаз бейді жекерген тәлгіхетін кергенен өйдебінік төлінін ұматан албан аттақтыры честәтілер. Оны күтті саңа албан ат болысыққа өйдебінік төлін ұта ұмайдда. Көйі бұлаға тәлімнәті. Салғы Сұнтарда корреспондент Мария Кабилянова сырдатар. Албан аттақ ұлу бойыттырғы сүгіруен төйді жегі олардыр. Әлбіқ жекерген тәлгіхелергер тақсан керестебіл төлінің сандардан қаллағыңа соғыс сұхымын санаттылар. Саныбыт, омныбаппыт, мақтанабыт. Әйге албан аттықтығыр сүгіруебіт. Сеттон бесын сонтардар тәлгәлерін өлбет мәне полканнан. Өрегой күнін бәлетілер. Хотя бы ол бұрбытын кергетін бәбіт дебіт тағығар браниктері еқін еммет. Бұ салют ден импровизированнай, ана күйі салюты ден болар ентебіт. Бессонов ұлысы ұқты ақтыры түмсәннәр, күйі бұл ақтыры ол бордырғар аннинан ұлу күні ұруйдулар. Юбилейдах ұлу брагинник келбітін жон сәргі көрдін, үрдін, көттін ден санаттын. Онтон күтірған томтырғар. Албан аттен саңылы тұтуыла күйі болысы толықтының балаған айығар тұтуыта толыру бітуіға. Балаған айын үш күнігер келдері біттен баланына аппыт. Онты бүгін бұ күйі әттін бесілін көссі таңқа бұттырды. Онына бұ ұмылы бат төлінің ұғата бітті. Бейіл ұс күйі сәттін бесілін бес сәрі бетіренінің күрсі бітті. Онтон үйе қорық қолыр олыр. Сұнтарға сияға үкі бетірәнін әқпет. Бұрокоппай Стапанап, онна Митре Григорьев. Сүйігер чүғабыт Бұрокоппай бұл үкіні ұрыннан үйерек өте көрсір. Самолеты, а потом девушки, девушки, потом. Күйі бұлаға аннылынна, ұмылуат төлін уатымайда. Улу күн бар жан сүрегар ұмылуат уатысақта. Мария Кабилянычысла Ағыд өйді сәретін күттілі ақтырғар аналлағы тергеннен ұлы бұт ақсия республикарудан 2 күн ұстата барда.
Жокускай корот культура управления та оттос адрынан сылджан түрдініз бәтерәңе тергенігер тиен кәнсері тәрідді. Холобур 202 орыйонға бастықы нөмірді корпуска олырыр түрд бәтеräне үтөлі артистар сақая, онна Александр Емельянов әғдәләтілер, тәрәңі бәтерәнлер балконнырттан кәтәтілер. Үс бригаданын қайдан мұты үлеліуіт тұн байғуи бригададен аттақ бұт. Оның тұн адрыстарынан жіп бұты бәхәңі күнтінлі. Ол үс бригадаға болылағанда ча үстіт өтті адрыс күнгеті бәр. 2019 жылға бүтін Россия үрдінен манна герой олар орден ақсия ұлы көйі әтті 15 жылын көрсі сағыламыда. Үтча жылылырғар онына социальны коммуникацияларға министерстве көгіләхінден бұ ақсия республика барымынғығар ұтылар. Көйі күнін көрсі бәтерәндер олар орденлерге арттарын соларын ұян тұран табличка ятылар. Мен қаңаласы ұлғыттан аға дойды ұлғы сәретігер үстінші әтті 106-ан әтті кейі бар бұта білдер. Ол үгеркемлері тоғылыр ұлғысқа 2 бәтерән бар, онтон 6-та үтік күрджағас жокускай көрекка олар-олар. Олар-тон білдестері аға дойды ұлғы сәретін күттілаға 9-11 қарын сандығар. Олар бұд Иван Иванович Бөбекін болар. Кіні көйі күнін ол аспыт сәрі ғырсыларын саныр ұраты күннен ағар. Иван Бубякин 1904-дөні сыллаққа Забайкальскай байынны окурук 109-100 артиллерийскай полкатын 111 танковай дивизиятығар өстеуғы тары сәриге сылжы бұта. Онтон 1904-дөн ағы сылға дері Япония сәритігер күттіңіл бұта. Дойдудығар әтенгер гиллен келен әйлі қолуғы ғансығы көктеуқты күттан бұра сидетін бағалан, олығын бүтінні дорубия қарыста бұлгар ана бұта. 1906-ын ағы сылтын 1911 сыллаққа дері Иван Иванович мәң қаңылы сұлығын қылабынай бірағынан әңкілі соғы берінелі ақтық, үтіе соғы басты ақтық үлілі әбіті. Үліні аттыран тұрырға Иван Иванович қадырдары қытты олыс семейдік, істегінік, онына жанарды ақты көпсетін, олынлары лақтылынан олынлары әріті. Ие онына оғы қарысты бұдығар педиатрия, акушерство, гинекология салаларғар ұлыған болғымта ұрылды бұта. Төңілі онын ақыры ұчастықтағы балығалары құру кенекі кербеге сылжанлар социалистическа үлі көйіл ақтарынан аттығалылара. Үйретін тақайын үліға ейтін, үліға петнестек, жану тұқтыр, оластыр, жан үті майгынығар, собағығар, сүгірер, ғана іппетігер, бігі кіне көлігінің жанлары олыс ден мақтана бұд. Бүгін бігі көлігіні жан сәрге история тұннақ тұғытығар Иван Иванович Бөбекінгі онына фронға тұлға үлілі әбет ұтық жан бұтығар. Кендер үті аттарын көміс бұқбанан сұрыян өйдіміні көңірор ұтық еспет болар. Зоя Герасимова, Сақа телевидениеті, мәң қаңылас. Күн бүгін білі ұлығығар көйіні ұған сұбыт 2 сәрі бәтеріне, онына 174 тілгі ғырхан үліға сылжы бұт үтік күрджағыстар бағалар. Ұлығы көйі әтті 15 сылын көрсі ұлығы салалттатта сәрі бәтерінергер сағамасыны күлістерін тұттадыда. Сегілі көдір материалы. Бүгін әйләк ұлыққа ұлырыр бұтығар тұрғылас бұд ұтық жамұтты ғығар ұрайон салалтыта ұлақан болғымтыны ұғырар. Ол күрдік бұйылғы үбілөйді асылға бәтерәнлер бітігер, саңа масығына бәләқ тұттарырға бұхардылар. Николай Иванович Афанасьев, республика Нұрудыны ұчытыла. Әтенне қалың ұлырыр Яков Петрович Григорьевка. Кені бұғ Оның бұмастанылар бе әкіл біттірі, бүгін ветеранлар бұтығыр тұттарықтақ бұт. Сақа сәрін нұрудыны ұшуытыла сәрі бетеріне Николай Иванович Афанасьев бұйыл 95 сыллағы үбілуін білетеға. Бұхи күрджағас көліне сәрі күттілақтары, оныңта әхі әхәлергі дәбәлергі әхі әхі бұхи әрінәбіт. Үшігөйді күлелі ғыджағат. Құлағыны патрисиеске өз сана бар бұл вақтыста. Ұрыққы әтер әтілер. Бәхәң әтер бүгін сәссін өз сұрды күлелі яқтыста қыттен. Онтын аға дөйдіні көміскүр ұлғы сәрі ветерана Яков Петрович Григорьев күн бүгін ұрайон 1-3 сұтыр нәхелегер қағынға олырыр. Оның кенеға анаммыт масыны күлігін оғылыры тұттылар. Кенеға кәпсәбіп бүсірдіған үйірі істі біте. Оның өсеп біте, бұқа бары жоңғы сәргеға әмейе әғірдеті тердің дей біте. Орайон бюджетіттен үбіленнен 10 ағыз тұл бәтеріне саңа желеммеді. Оны әбей өсі 12 бәтерін аны күхін әмейе желен еқтірі. Онтын бұ өрігөйдіғ ұлу күнге қаз бірді тұл бәтеріне етенне сәрі кемін оғылыры бір кемне қарчыннан бәләқ тұтуықтыры. Анна Василева, Никейте Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі.
Ол ғырсылларға сәрі толуаны ғырсыл жібіт байыны техника макеттерін білеген сақасырын кәккі ұлыстарғар памытынник болан тұраларын көрі істесіл жауыт. Ол туғынан коллегам Елизавета Васильева. Ағатайдың көміскер ұлу сәрекемегер үстеғыл түрітер отынан ұғырар бұғым 13 ден миномету народ Катюша ден таптана табыда. 16 снаряды тәңінен ұтар кықтақ реактивнай масынаны сәрей сағланатын күтті тұттан бармыттыра. Катюша Т-34 танканы күтті тәңге тұрар сәрей септеріттен бірдестері. Бұ масына әлінге фронт білілер көстіргіргіғыларғар барыларғар кереді тұттылы бұда. Бастан ұта Катюшынан Иван Флеров қаптанынақ армия орша қорат темір солынаттығар өстеуі кіргі бұда. Ол кәнне 4 сылынан БМ-13 номну Берлин қоракқа тұғаннан тейбіде. Бүкіндерге қаңылыс лұғын кенігер Покровскайға Албан Атболосатығыр Катюша макетін оңырын тұрордылар. Макеті Михаил Трофимовтен мастер үйкеріне аян тұтан тағырды. Манытене бәржігісті ақы күйі күнін көрсі рационализатор Захар Павлов олынан Георгейдің оңырбұт Т-34 танканы күйі Болосатығыр ағылан тұрордылар. Шәйіләшпет ғорынайым жонлары бар. Танкистар Пеодоров, Пеот Михайловичтен, оны Семенов, Егор Иванович, икки танкист, әлі бітерділі әрілігінлер, кенелер тұстарығар бұ танка символынан тұруы ден саналақпын. Бұ күрдің бірділен айыр жоғырдағы бағалағы дойдудығыр бірінілен жын бар болан, кәнчәрі чат ұлы күйі керіхеттерін қарағындалығыр елді салжар ұмны бат. Елизавета Васильева, Саха телевиденіте, Чакускай. Соны салғы бүн, бүгін саға сергер әбі түрден кейі коронавирус тауыда бігергенді. Жокускайға 30 сәтті кейі ғырыдда онына қаналасқа, ғорынайға ұсияныға бейді кейі бәлетінді. Үлдібіт жоны инфекционнай балығаға келдерділер, онын ғымайын 9 күнне алтырғынан республикаға обсы 270 сәтті кейі коронавирус тауыда 6-9 кейі үтерді. Онтон өлінерісқа мұз білген өліқімі онына қаңалы сұрайынларын екердігер қой өті күстар. Покровскай қоратанынан ұтағама 309 сантиметр, онтон Жокускайға 100 сантиметрге тейді. Амма өліскі мұз жұрапчы онына амма ұрайынларын екердінен қамсыр, ағаяқ сұққаннан таттағы тейіға. Алданға мұз еккесерге бұстан ұста тұрар. Бүлерісқа мұз сұнтарға онына нүрбаға қой өті күстар. Өхә білі бөлігінаннан ұтағама 519 сантиметр. Болла. Бүйінгі соның мүтетіннек, күйі күннен өсетігіл үтік күрдіған жомытын істеннек әрдәлі бін. Жәген болың, көрсе қадайырым.